Mark a tumpi 12. Sabit hmun hnaṭuantu pawl tahṭhimnak. Cuih hnuah Jesuh in an hnenah tahṭhimnak thawn thu a sim. Hlanlai ah mi pakhat a um ih sabit hmun a tuah. Hoih a kulh, sabit sawrnak ah khur a lai ih rialkilnak ah parthlam a sak. Cule thawhlawm a duhmi pawl hnenah a pek ta ih amah cu khual a tlawng. Sabit rah lawh a cu tikah a covo la dingin a salpa pakhat a thlah. Muanhlotu pawl cun a salpa cu an kai ih an vuak ih kut lawng in an kirter. Cun sal dang pakhat a thlah sal. Muanhlotu pawl in a lo ah an vuak ih mualpho le ningzah in an tuah. Hmun neitu pa cun sal dang a thlah lala, asinain an rak that. Sal dang tampi tla cuvek cun an tuah. Ṭhenkhat an vuak ih ṭhenkhat cu an that. Thlah ding ih a tangmi cu a duhdawt zetmi fapa lawng a si thlang. Netabik ah muanhlotu pawl hnenah a fapa cu a thlah ih, "Ka fapa cu an upat ding," tiah a ti. Asinain cuih muanhlotu pawl cun, "Hi pa hi hmun neitu ih fapa a si. Ra uh, kan that pei ih a thil hmuahhmuah kan ta a si ding," tiah pakhat le pakhat an ti aw. Cuticun a fapa cu an kai ih an that hnuah a ruak cu hmun lengah an hlon. Cuih hnuah hmun neitu in ziang so a tuah ding, tiah Jesuh in a sut hai. Hmun neitu pa a ra ding ih a hlawhfa pawl cu a that ṭheh ding ih a hmun cu hlawhfa dang kut ah a pe ding. Ca Thianghlim sungah innsaktu pawl in santlai lo tiih an hnonmi lungto cu a thupi bikmi lungto ah a cang riangri. Cumi cun Bawipa ih tuahmi a si. Ziangtluk ih zohmawi so a si, tiah ngan ciami kha nan siar dah lo maw, tiah a ti. Judah mi upa pawl cun cuih tahṭhimnak cu anmah a ṭongsammi a si ti an thei ruangah Jesuh kha a kai an tum. Asinain misenpi pawl an ṭih ruangah an suak ih Jesuh cu an fehsan sal. Ngunkhuai ih peknak thu. Farasi mi hrekkhat le Herod minung pawl hrekkhat cu Jesuh kha thusutnak in awk ngah dingah an thlah. Jesuh hnenah an rak thleng ih, "Sayapa, nang cu mi in ziangtin in ti pei ti khal ruat loin thudik na sim ti kan thei. Mi mithmai na zoh lo ih upa nauta thleidannak thinlung na nei lo. Pathian duhnak thudik lawng mi hnenah na sim. Curuangah fiangte in in sim hnik. Rom siangpahrang hnenah ngunkhuai pek hi kan daan in a thlah maw, thlah lo? Kan pe ding maw, pe lo ding?" tiah an sut. Asinain an depdehnak kha Jesuh in a hmu ih, "Ziangah so thang ih awk in tum? Ngun tangka rak keng hnik uh, ka zoh pei," tiah a ti. A rak keng ih Jesuh in, "Hihi zo ih hmuihmel le hmin so a si?" tiah a sut. Annih in, "Rom siangpahrang ih hmuihmel le hmin," tiah an ti. Curuangah Jesuh in, "Cuti a si ahcun siangpahrang ta a simi cu siangpahrang pek uhla, Pathian ta a simi cu Pathian hnenah pek uh," tiah a ti. Cumi an theih tikah an mang a bang ṭheh. Thawhsalnak thu. Cule Sadusi ṭhenkhat, thih hnuah cun zohman an thosal lo ding, tiah a zumtu pawl Jesuh hnenah an ra ih, "Sayapa, Moses in daan in ngansakmi ah mi pakhat a thi ih faate nei lo nupi a taan ahcun faate nei ih a cangsalnak dingah a thihsanmi a nupi cu a naupa in a ṭhit pei, tiah a um. Voikhat ah Unau pasarih a um. Upa bik pa cu nupi a ṭhi ih faate nei loin a thi. A pahnihnak pa in cuih nu cu a ṭhit ih faate nei loin a thi ve. Cuvek ṭhiamṭhiam in a pathumnak in cu nu cu a ṭhit nain a thihsan lala. An zate in fa nei loin an thi ṭheh. An pasarih in cu nu cu an ṭhi ih faate nei loin an thi ṭheh a si. Netabik ah nunau nu khal a thi ve. Curuangah thawhsal caan, mithi an thawhsal ni ahcun cu nu cu zo ih nupi bik so a si ding? An pasarih in an ṭhit fiangfiang fawn, tiah an sut. Jesuh in, "Nan va palh lawmmam so? Ziangah kan palh ti nan thei maw? Ca Thianghlim siseh, Pathian cahnak huham siseh, nan thei lo ruangah a si. Ziangahtile mithi pawl an thawhsal tikah vancung ih vanmi bangtuk an si ding ruangah ṭhit awk ti a um nawn lo ding. Mithi thawhsalnak thu ahcun Moses cabu sungih hrambur a kangmi thu kha nan siar dah lo maw? Cutawkah Pathian in Moses hnenah, 'Keimah cu Abraham ih Pathian, Isak ih Pathian le Jakob ih Pathian ka si,' a ti. Pathian cu a nungmi pawl ih Pathian a si, a thimi pawl ih Pathian a si lo. Curuangah nan palh nasa a si," tiah a ti. A tum bikmi thukamnak. Cutawkah an thu relmi a theih vetu Daanthiam pakhat a rak um. Jesuh in Sadusi pawl ih thusuhnak kha a let thiam zet ti a theih tikah Jesuh hnenah a ra ih, "Khuimi thukam so a thupi bik?" tiah a rak sut. Jesuh in, "A thupi bikmi thukam cu, maw Israel mi pawl, ngai uh, Bawipa kan Pathian lawng hi Bawipa a si. Bawipa nan Pathian cu na thinlung zaten, na nunnak zaten, na ruahnak zate le na thazaang zate thawn na duhdawt pei ti hi a si. Cun a pahnihnak ih a thupimi thukam cu na innhnen kha nangmah na duh awk vekin na duhdawt pei ti hi a si. Hi thukam pahnih hnak ih a thupi sawnmi thukam a um nawn lo," tiah a ti. Daanthiampa cun Jesuh hnenah, "Sayapa, na timi cu a ṭha ngaingai. Na sim bangtuk in Bawipa lawng hi Pathian a si ih Pathian dang an um nawn lo ti cu a dik ngaingaimi a si. Curuangah milai ih Pathian cu a thinlung zaten, a ruahnak zaten le a cahnak zaten thawn a duhdawt pei ih amah ih pum a duhdawt vekin a innhnen cu a duhdawt ve pei. Hi thukham pahnih tlun cu mei-ur thawinak le thawinak dangdang pawl pek hnakin a thupi sawn a si," tiah a ti. Jesuh in a thu letmi cu a fel zet a si ti kha a hmu ih a hnenah, "Nangmah cu Pathian uknak thawn na hla aw lo," tiah a ti. Cuih hnuah cun Jesuh cu zohman in thu an sut ngam nawn lo. Messiah thu. Biakinn sungih thu a zirh lai ah Jesuh in hiti in thu pakhat a sut: "Ziangtinso Daanthiam pawl in Messiah cu David tesinfa a si ding tiah an ti thei? Amah David lala cun Thlarau Thianghlim in a simter ih, 'Bawipa in ka Bawipa hnenah, na ral pawl na ke hnuai ih ka ret ngah hlan lo ka vorhlam kapah to aw,' tiah a ti. Amah David hman in Messiah cu Bawipa ti ih a ko asile, ziangtinso David ih tesinfa cu a si thei ding?" tiah a ti. Mi tampi in Jesuh thuzirhmi cu lungawi aipuang zetin an ngai. Cuti ih thu a zirh tikah Jesuh in, "Daanthiam pawl hi ṭha tein ralring uh. Annih cu an puanfualpi thawn tawihvak an duh ih mipi tamnak dawr tluang ah mi in upatnak thawn cibai in buk hai seh tiah an duh. Sinakok ah tonak ṭha bik an ham cia ih puai tuahnak hmun ah hmun ṭha bik an hlir. Nuhmei pawl kha a miat hawlnak ah an hmang ih an inn tiangin an long. Cule mi in in hmu hai seh tiah rei zetzet in thla an cam. Hrem an tong dingmi cu midang tongmi hnakin a nasa sawn ding, tiah a ti. Nuhmei thawhlawm. Jesuh cu biakinn tangka retnak kiangah a to ih mi in thawhlawm tangka an pek lai rero kha a zoh. Milian tampi in tangka tampi an san. Cule a farah zetmi nuhmeinu pakhat a ra ih dar tangka pia 2 a san ve. A dungthluntu pawl kha hmunkhat ah a ko ih an hnenah, "Fiangte in ka lo sim, hi farah nuhmeinu in thawhlawm sannak kuang sungah midang hmuahhmuah hnakin tam bik a san a si. Ziangahtile midang pawl cun an neihmi sungin a hleifuan an pek, asinain hi nuhmeinu cu a farah zet nain a neihmi hmuahhmuah a san. A pumcawmnak ih a hmang dingmi hmuahhmuah a pek ṭheh a si," tiah a ti. Mark a tumpi 12.